3, 4. Ajab panas. Halo guys, kembali lagi di channel saya, channel Mansur Siregar. Jangan lupa subscribe and like dan share channel ini, oke? Oke, kali ini kita ada 4 buah jagung ya. Jagung kemana ya? Tadi jatuh pas video opening. Ada 4 buah jagung. Ini bakal, aku janji, ini bakal aku habisin, nggak seperti biasa-biasanya yang aku mukbang selalu nggak pernah habis. Kali ini aku bakal habisin 4 buah jagung yang sangat-sangat besar ya guys ya. Ini aku beli di pasar ya guys ya, bukan ngambil atau punya orang gitu. Ini aku beli di pasar tadi. Ya, satu biji ini kisaran ya 5 ribuan lah tadi, 5 ribu 6 ribu gitu nggak salah. Pokoknya ini kena 30 ribuan gitu ya. Kali-kalikan aja lah, aku pun bingung. Karena ya aku kok soal kali-kali nggak pandai, tapi bagi-bagi pandai ya. Oke guys ya, ini bakal aku bakar. Nah, kualitasnya kurang sih, nggak segar. Beginilah kalau beli di pasar ya. Kalau ngambek di ladang orang tadi baru segar. Oke lah guys, tanpa tunggu lama-lama langsung aja kita sikat. Aku akan marakkan apinya dulu. Oke guys, langsung kita marakkan apinya. Aku udah bawa ini ijuk aren. Ini bakal mempermudah kita untuk marakkan api sih di kondisi yang seperti ini. Anginnya cukup kencang, tapi sumuk juga. Bahaya juga guys, angin yang kencang ini di bawah pelepas, di bawah sawit. Apinya udah marak ya guys ya. Oke guys, tanpa tunggu lama-lama, ini langsung aja kita masukkan, nggak usah dibuka-buka dulu. Aku punya trik untuk memasak ini, oke? Kita masak pakai kulit-kulitnya dulu, oke? Oke, langsung kita tuang aja. Oke, tinggal nunggu masak aja. Oke guys, sepertinya udah mulai matang. Mari kita cek dulu ya. Panas sekali guys. Ini 1 biji guys. Wah. Ampun bos. Panas sekali. 3, 4. Ajab panas. Sudah 4 biji guys, kita bakal buka dulu. Ini belum matang merata. Kita bakal buka dulu. Panas sekali. Anjing, panas sekali.
Sebenarnya sih udah bisa dimakan ini guys. Cuma dia enak. Oke, aku bakal cucu ini karena aku bakal kasih bumbu di sini nanti guys. Oke, satu. Oke guys, udah ada 3. Ini satu ini mau buat versi original. Oke, kita bakal olesin pakai bumbu dulu. Oke guys, langsung aja kita kasih bumbu, yaitu dengan saus. Rasanya ini bakal gila sih guys. Gak lupa juga biar asin kita kasih Royco. Kalau nggak pakai micin tahu sendiri lah kalian ya kan, kurang sedap ya. Oke, 1 biji siap, kita cucuk dulu supaya kering. Ini hanya tinggal proses finishing aja guys. Oke, yang kedua guys. Ini cuma 3 yang aku kasih bumbu. Aku nanti bakal coba 1 yang versi original. Dan ini 1 nanti tanpa Royco tapi pakai saus. Aku mau bedain gimana sih rasanya, mana yang lebih mantap gitu. Yes, cukup. Kita letakkan dulu. Oke, 1 lagi guys, ini cuma pakai saus doang aja. Kita nggak pakai Royco. Bakalan mantap sini guys. Ini aja aku udah ngiler guys. Oke guys, langsung aja kita panggang sama ini guys. Ini kan kurang matang, kita apa lagi, kita panggang lagi. Oke. Oke guys, saatnya kita menunggu ini matang. Jangan kemana-mana dan jangan skip video ini. Oke guys, airnya matang juga guys. Panas sekali guys, ampun, gila panasnya. Aku tanganku sampai hitam-hitam ini guys. Yang paling parahnya guys, aku lupa bawa minum. Ya. Tapi itu nggak menghambat kita untuk nge-review ini mukbang jaung ini. Oke, ini pertama-tama kita bakal coba dulu yang versi original. Ini cuma pakai bumbu saus doang. Dan ini yang 2 ini memakai Royco dan saus. Kita bakal coba yang original dulu ya. Rasanya enak, manis. Nah, seperti jagung pada biasanya ya.
Oke guys, yang versi original akhirnya habis juga guys. Enak. Walaupun mulut ini hitam udah, gigi pun hitam. Nah guys, oke satu habis ya. Kita bakal coba yang versi cuma pakai bumbu saus doang. Oke, kita sikat lagi. Ini rasanya, saus. Lebih mantap ya. Ya sensasi pedas, gurih, asinnya dapat ya. Kalau sini kan nggak pala pakai garam apa tetap dia kan memang rasa asin. Dia dapat. Enak. Capek juga guys ngunyahnya, karena ini udah gimana ya, udah agak tua gitu. Tapi masih layak untuk dimakan. Habis selesai. Next kita bakal review yang menggunakan Royco. Mana yang lebih mantap? Silakan, ayo kita coba, oke? Mari kita coba bareng-bareng. Jujur ya guys ya, ini kurasa makin terlalu asin gitu, karena untuk pakai saus tanpa pakai Royco rasanya makin asin ya. Kayak kurang maknyus ya, rasa sausnya hilang. Yang mendominan itu rasa Royco-nya. Aku kalau lihat asin kali nggak nyaman makan, makanya aku colok apa lagi saus lagi ya. Kalau gini makin enak, mantap. Oke guys, habis ya guys ya. Enak aja. Sumpah mantap. Aku nggak bohong kali ini. Enak aja. Masih kalian coba lah. Pasti enak ya. Kalian coba di rumah dan pas ke ladang. Tapi lebih enak suasananya di ladang sih.
karena dapat anginnya, dapat suara-suara burung banyak sih, jadi enak makan gitu. Oke, next kita kayak ke jagung yang keempat. Ini sama seperti tadi. Kita coba apa rasanya, beda apa sama? Mari kita coba. Mendominasi kali guys rasa Roycon. Mungkin aku tadi ngasihnya terlalu banyak. Oke guys, akhirnya habis juga guys. 4 biji, kali ini aku mempati janjiku. Biasanya aku tuh mukbang nggak pernah habis, kali ini habis. Thank you udah nengok video ini sampai akhir. Mohon bantu subscribe dan like, karena kalau aku nanti jempol 1000 subscriber, aku bakal adain apa ya, aku bakal adain konten berbagi bersama orang-orang yang kurang mampu di jalan. Jika ini coba 1000 subscriber, aku janji aku bakal buat video itu. Aku bakal berbagi sama orang-orang yang nggak mampu di jalan. Ya walaupun nggak banyak nantinya, yang penting aku bakal tepati janjiku, aku bakal berbagi untuk orang-orang nggak mampu, untuk anak-anak jalan, orang-orang di jalanan. Oke, thank you guys udah like dan share video ini dan menonton sampai habis. Jangan lupa tinggalkan komentar di bawah ini dan berikan komentar yang kalian inginkan gitu. Mau positif, mau apa, mau koreksi, mau, pokoknya aku terima komentar apapun gitu. Aku nggak menutup semua komentar, aku terima semua komentar. Oke, next buat aja komentar di bawah ini. Aku bakal melakukan apa lagi, oke? Thank you. Sampai jumpa lagi di konten-konten selanjutnya. Bye-bye.